bo tamo bo sak tongo khaijak abo. Sakali tamo kha tini? Tini school o ekta Saraswati mwtai din, mwtai o thamani cherai no bong master agi tonglangnai Suman Chowdhury transfer thama phung. Tini hai nimontron chana phai tehe romphre supre khai phung bono rape khaina nai phung. Hingkhe aboni bagwi lachijagwi nogo thangwi bis sinjo bithi chai tongkha. Nini cherai o school o pori, Baro Sodor school o? Baro Sodor school o. Bo class o pori? 12 o. Tabuk bo jaga o? Tabuk hospital, Khowai hospital o. Belai da serious wngjak bo? Serious wngjak. Ma tabuk norok bono borok twlangnai GB da refer khaikha? GB refer khaina hinlai tongo. Cherai belai serious wngjak? Belai serious wngjak. Tabuk nwng o Suman Chowdhury no tamo nai? A Suman Chowdhury khe arrest khainani. Abo tang kha. Nwng khai bwrwini tam kalai kha? Bwrwini bupha. Nwng bwrwini bupha khe kakani bumung? Sachinanda Debbarma. Hwnkhe para? Wngkha Hatimara. Hatimara. Bwrwi bwsani boyes bwswk wngkha na nini cheraini? 18 bosor. 18 bosor. Bo class o pori bo? 12 o. Acha, thik ase. Tabuk nwng Suman no sasti naio? Mung tamo nini cheraini? Eliza Debbarma. Bo class o pori bo? 12. Je bono je hanang pinang khainai je bono romphre nainai boni mung tamo sai rwma? Suman Chowdhury. Suman Chowdhury. Bo tamo khlai? Bo teacher. Bo jagani teacher tongmani bo? Bo aro no teacher. Champahor, Baro Sodar. Hingke bo tabuk teacher aro khai tongo? Teacher no khalai tongkho, mane transfer ni kagoj sopaijak, transfer khaiya kho. Hingke tabuk nwng tabuk Suman je Chowdhury ni bagwi nwng tabuk tamo khainai nini cherai no je bo romphre naimani kaisa teacher wng tongwi kaisa borok ni rwng swrwngnai eba rwng phwrwngnai, rwng phwrwngnai jwk, abo rwng phwrwngnai eba rwng swrwngnai jwk no je abo khe hanang pinang khaimani tang nini cherai no wngkha ba, tabuk norok aboni twi ni Suman Chowdhury ni bagwi norok tabuk tamo sasti tubujak tongnai? Sasti khai sasti kotor arrest ma khlainai tongo. Tei tamo tamo khainai norok? Arrest khaiwi bono sasti rina nango. Nini mung hwnkhe? Biswarani. Para hwnkhe? Hatimara. Hatimara. Wngkha? Eliza Debbarma. Eliza. Tamo tamo khaikha nono? Yak rok, bwsak rogo jetui medical phano ang bar bar dagar homa rok se phaio. Ang mem bai Amit Shah ni bihik bai achuklai tongma rok se bo rwtharwi rogo phaio, selfie nahana rok hwnwi. Sabo abo? Suman sir. Oh, nongni teacher, nongni wngkha da abo, nongni teacher da abo? Bo semano transfer wngkha. Hingke tabuk teisa, tabuk teisa phaio ta. Hingke tei tamo tamo khaikha nono? Bo ano bong kwlang thangnani hi sao. Bongni nogo? Bo kwlangna hi sao ta. Bini nok boro? Samiya Khowai o kwlangnani hi sao. Tamoni bagwi twlangna hin? Atwi simi sao kwlangwi ulo o tuni phai ano hi sao bo. Epore nwng tam sakolo? Ang thangya thangya hinwi bar bar sasuka, hai phano se bo kok bujiya, tei mang sai tongo, hwnkhe ulo khe ang jolijagwi phai paikha ta kabwi, hwnkhe khe yapri no, ani best friend tongo do, yapri bono sao ta, bono rohor di hi sapo, hwnkhe bo atwi rogo thaya hinwi saka bo ta. Hwnkhe Amit sir songbo nuk thaka hwnkhe sai mankha, ulo khe wngkha bo kok sadi se wngkha ang, tang kok sai tongna sa ang hinwi nogo phaikha ta ang, tamo bo kok sai tongwi na ba. Epore no tei kunu kichu kha khaikha? Atwi simi khaio bwsak rok tam phwnango, hopre hapra khaio tam ya bwsak rok rombo. Tei kunu jaga yakni bade tei kunu jaga touch da khaina no? Yago wngkha bwsak rogo no. Bohok rogo. Bohok rok tango? Yango khakla phaiching rogo tango. Bo? Oh. Yak phwnango. Oh. Acha. Hwnkhe nwng tabuk bini bagwi tamo nai? Nwng tabuk Suman Chaudhary ni bagwi nwng tabuk nini teacher ni, o je teacher aro ni je transfer thanai je bini mung Suman, suspend khai ridi. Suspend, ebare suspend ni bade tai nwng tamo nai bini bagwi? Arrest khai di. Arrest. Acha, nini mung hwnkhe? Eliza Debbarma. Para hwnkhe? Hatimara. Acha, hambai. Hatimara Champor. Kaisa patimung chini tini chwng hom dorom khai chwng chini tini Tipra Motha asana sal khlai tongmani. Aboni bisingo chwng khnakha chini a Bharat Sodar a school o rwng swrwngnaijwk chini bukhukjwk khoroksa, bukhukjwk khoroksa a jagao Sumon Chaudhary kaisa teacher, bo bono physically mane emon khai khaikha bini private part, bini private rogo bo emon khai wngkha. O cherai tabuk chini o bukhukjwk bo lachijagwi tabuk bo tam hinani bithi chawi nakha. Mane bini condition berai serious, tak bo Khowai sak hamnogo, tak bono refer khai tongo chini GB sak hamnogo. O Sumon Chaudhary. Sumon Chaudhary bo swkango tongmani bo Bharat Sodar High Secondary School o bo teacher khai tongmani. Kintu but bo tabuk a jaga kwrwi kha, hai phano bo tini sabo ringwi bo thangkha saimanya. Bo amtwi hai gotona kwbangma wngkha Bharat Sodar School o, kwbangma student rok bo amtwi hai gotona wngkha, swkango bo wngkha. Aboni bagwino i jagani chini amchaini, Champani amchaini lukurok bono sojiya wngwi bono kubuni jaga transfer khai rohormani. Aboni bisingo phano bo tini teisa o school o phaiwi tini abo hai samung sitra khai phaikha. Hwnkhe but chwng abono sana muchungo naidi, muti hai khe mang chini Tiprasa rok, chini Tiprasa bwsa rok thungjago, cheklaijago, rape khaijago, romphrejago, abo hai wngwi tongo. Kintu thik moto majra maya. Tini khai ekdom jaga manjakha, mokol bai nukha, bini mung mano, bini address mano, bo bo jaga tong, chwng jotono sai mano, chwng tabuk naio. Dati dati tini ro police rok phaijak, chwng tak police bai bo kok sanai. Police rok tamo wngmani tamo wngya jotono nugwi thangkha, bithi chajak chini bukhukjwk bo ekdom serious condition kwlaijak nuk thangkha. Borok tabuk jodi dati dati o Sumono thangwi arrest khai jodi action nai hwnkhe chwng Champani borok plus Tiprani Tiprasa rok nila khai tonglak, moni bagwi kotor choba tisanai dati dati o Sumon romjakna wngthun, romwi bono je raida o tongmani phasi ya khe phasi, jail ya khe jail bono riwi dati dati no abono solve khairina wngthun. Ang chini naimwthang bodol ni bisingtwi abono koina muchungo. Tamo hindi bini nok, nokthai jaga saiman tongo. Bo boro tong sai tongo, bo bo jaga chakri khai saiman tongo. Abo saimani pore jodi tabuk chini prosason jodi bono thik moto romwi majra rimaya khai, kintu aphuru khai prosason ni saka bo chwng yasi sunnani baidho wngnai. Aswkno sana muchungo hai se.